الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. Вай, إن شاء الله تعالى, дуьйцур ду Элчан, صلى الله عليه وسلم, дахарх лаьцна. Ткъа Элчан дахар, صلى الله عليه وسلم, и хаар, и довзар чӀогӀа коьрта ду хӀора бусулба стагана, хӀора бусулба зудчунна. Зайнул Ӏабидинас аьлла, иза Ӏели кӀентан кӀант ву иза: كنا نعلم مغازي رسول الله وسراياه. Элчан, عليه الصلاة والسلام, цуьнан гӀазоташ, цо тӀаман арабаьхна болу, бохийча болу сария, тӀаккха иштта цуьнан гӀазотехь цо бина болу тӀемаш а. Уьш оха Ӏамадора, уьш тхойна Ӏамадора, كما نعلم السورة من القرآن. Къуръан чуьра сурат Ӏамош ма-хиллара. Иштта Зухрис аьлла: في علم المغازي علم الدنيا والآخرة. ТӀаккха Элчан гӀазот, магӀази боху, тӀаккха гӀазоташ боху маьӀна ду. Цхьаболу Ӏелам наха сират, то есть Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дахар аьлла маьӀнехь а леладо и дош. ТӀаккха Элчан дахар довзар, цигахь Ӏилма ду-кх, дуьненан а, эхартан Ӏилма ду иза баха цигахь. Иштта СаӀд бин Аби Ваккъасо, цо олуш хиллера: «ХӀай сан кӀант, хӀара хьан дай, цара бухийтина лар ю хьуна, فلا تضيعوا ذكرها». Иза хьахадар дайа ма дайалахь, иза дагадар диц ма делахь, олуша иштта Ӏамош хиллера цара. Хатибул Багъдадис ма-аллара, Элчан, عليه الصلاة والسلام, цуьнан гӀазоташ, цуьнан дахарца доьзна чӀогӀа дукха ахькамаш ду. ЧӀогӀа дукха ахькамаш ду уьш. Уьш дӀаязда, уьш хаа дезаш стагана. Иштта Ибнул Джавзис баха: уггар пайдехь долуш долу Ӏилма иза Элчан, صلى الله عليه وسلم, цуьнан асхьабийн дахар, цигахь долу Ӏилма ду-кх, и Ӏамадар ду-кх. АллахӀ Дала баха: أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. Уьш АллахӀ Дала нийсбинарш бу уьш, церан нийсонна тӀехь вазалахь аьлла. Ткъа Элча, عليه الصلاة والسلام, цуьнан дахарехь массо а агӀор бусулба стагана хаа мел дезаш долу хӀума ду цигахь. Цундела ду и коьрта Элчан, عليه الصلاة والسلام, дахар довзар. Иза хиллан дела, иза волан дела, вайний, АллахӀний юкъара цуьнан дин хьакхачорехь. АллахӀ Дала массарна юкъахь хаьржина ваийтина Элча ву иза вайна, صلى الله عليه وسلم. Цундела и вовзар, цуьнан дахар довзар, цуьнан суннат довзарх ду. Тахана вайна юкъахь Элча, عليه الصلاة والسلام, вацахь а, делахь цуьнан дахар Ӏаморца, и дешарца вай нисдалар хуьлу, вайна масал эцар хуьлу цунах. Вайна тӀаьхьадогӀуш долчу чкъурана дӀахьеха, нийсаниг тӀехьеха хӀума хаьа вайна. ТӀаккха тахана, субхьаналлахӀ, АллахӀ Дала вай Элча, عليه الصلاة والسلام, цуьнан дахар лардина хӀокху хене хьадеана вайна. Тахана вай Элчан, صلى الله عليه وسلم, цунна санна дахар кхечу элчан, пайхамаршийн довзийла дац вайна. АллахӀ Дала Къуръан чохь довзийтина цхьаболу пайхамаршийн дахарш, делахь церан дахарх цхьадолу дакъош ду вайна довзийтина, церан долу дахар дац. Церан дахарх цхьадолу дакъош, цхьадолу царна тӀеӀиттелла хӀуманаш, цхьадолу церан АллахӀ Дала уьш зер, амма церан дахар жималлехь кхалхалц дахарш дац вайна девзаш церан. Амма вай Элча, صلى الله عليه وسلم, и бер долуш дуьнен чу ваьлча дуьйна дӀа, и кхалхалц цуьнан дахар дерриге девзаш ду. Коьртаниг и ша мел дерг зӀеанца вахьадиллина а ду, цепочканца. Ша волу и Элчан дахар хьаделларг. Элчано боху аьлла, цхьана стага дош аьлчи, Ӏелам наха, цунна долла дахар толлуш хилла. Цунна эс тӀе кхаччалц, эсна иза гӀийла валахь, слабый память цунна ялахь а даьжа, цо хьаоьцуш ца хилла цуьнгара. Ткъа кхечу некъаца достоверно бух болуш даллалц. Оццул чӀогӀа толлуш ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар. АллахӀ Дала тахана, АллахӀ къинхетам бу-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар вайна довза йиш хилар. Ма боккха, ма боккха АллахӀ къинхетам бу иза. Уггар АллахӀан дукха везаш волу, уггар сийлахь волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар довза йиш хилар. ТӀаккха цуьнгахь ду вайн масала. И элчан дахар вай Ӏамадарца, вай Ӏамадо да шен бераца муха хила веза, хӀусамда шен хӀусамненаца муха хила веза, кӀант шен деца-ненаца муха хила веза, шен лулахочунца муха хила веза, хьалхаваьлла баьчча муха хила веза, тӀехӀоттийна стаг муха хила веза. Адамийн хаза амал эсал хилар, кӀеда-мерза хилар, мичахь шога хила веза. Майра тӀемало, и ша мел долуш долу хӀума. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахь ду иза, цуьнан дахар Ӏамадарца хаа вайн. Цуьнгахь ду-кх вайн хаза масала. Кхоччуш хила ма-веззара, АллахӀан везаш лай хьо хила лууш валахь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар Ӏамо деза-кх ахь. Цунна тӀаьхьаваза веза-кх хьо. Тахана адаман хийла актёраш бевза, футболисташ бевза, кхиниш бевза, хийла тахана тӀекхуьуш долчу чкъуран. Амма ахь дӀахаьттича, элчан дахарх хӀун хаьа хьуна аьлла, хууш дерг чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Ткъа цо хьаьнгара оьцур ду масал, цунна хууш ца хилча, я цунна и хаийта къахьоьгуш, цунна тӀехӀиттийна долу АллахӀ Дала, да а, нана а цунна тӀехӀоттийна долу, и шиъ цунна хьоьхуш ца хилча, цара шайна Ӏамош ца хилча. Хаза масал муха оьцур ду цо, хьуна и мел дика кхиа лаарх, ахь и кхиош ца хилча? Ахь цунна элчан дахар довзуьйтуш ца хилча? Тахана хӀора бусулба стаг чохь хила деза элчан дахар дуьйцуш охьадиллина книга, жайна хила еза. Тахана нохчийн маттахь гочдина, оьрсийн маттахь гочдина дукха ю книгаш. Мел до йоцца йолу книга мукъане хила еза. И йоьшуш шена а, шен берашна а дӀайоьшуш. И хьехамаш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш долу, дуккха а ду уьш тахана. Дин девлла, и долла элчан дахар дийцина, нохчийн маттахь ду, оьрсийн маттахь ду, муьлха маттахь ду. Ткъа тахана вай дийца гӀерташ дерг, вайл хьалха дийцина, и шадерг охьадиллинчеран, царах жимма пайда хьаоьцуш, цара диннарг дан гӀерташ вай ду. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар вайна довза а, кхечарна довзийта а лууш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала аьлла дела: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Баккъалла а хаза масал ма дара шуна элчангахь, АллахӀ Делан элчангахь. Хаза масал ма ду шуна цуьнгахь. АллахӀе а, къематдийне сатуьйсуш болчарна, АллахӀ Дела дукха хьехош волчарна. Цундела вай, иншааллаху таӀала, вай ницкъ ма-кхоччура, АллахӀ Дала вайна хан яларе хьаьжжина, вайна аьтто баре хьаьжжина, элчан дахар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцур ду, и довзийта а хьовсур ду, тӀаккха бусулба стаг шен ницкъ ма-кхоччу, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш долу дахар довза гӀерташ, цу тӀехь мало ца еш, ерг диллина ладугӀуш хила веза, цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, валхьамдулиллахӀи раббил.